أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I am Officer Kani. Aijja óilde 22 tarík January 2026. Onorár motón Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Bormar bútore de asé ziyán Cíampini asé, Cíampinir mazé de asé militarir torfóttun Mogor fara ókkolor mazé zai zaiyaré bola zuri bút ókkol loibálla buliyaré kucíc ókkol gorédde, manúic ókkole bút ókkol nodedde, hínor mazé Mog ókkolore dóri dóri lizar goi de militarir torfóttun, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Mongdur mazé Mog bái ókkolor torfóttun buúñ ókkol, main ókkol buáiyaré de asé Rohingya koumor átiyar doijjé de parti ókkolore bazadde, misá zulta elzam ókkol lagadde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró ziín niki Arkanor bútore Rohingya koumor mujahidin partir báin ziín Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, ar de asé dhoilla dhoilla sóiyi sóiyi gorí ARSAr dór gorí ziíne laimmé de asé Arkanor zobinor mazé ducmon ókkolore, Mog bái ókkolore hótom goríbálla buliyaré din bodin Arkanor zobinor mazé lorai maramari gorédde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé Bormar bútore ziyán Cíampini asé, Cíampinir mazé ziín Mog fara ókkol asé, hínor mazé zalem sorkaror torfóttun zai zaiyaré de asé Mog farar mazé Mog ókkolore bút horé diba tuáñra hén hoiyaré de asé Mog ókkolore de asé bola zuri ókkol goré militarir torfóttun. Toi Mog ókkole militarir zodi bút nodedde óile beca beci mairdór ókkol goré hén hoiyaré de asé Mogor midiya ókkole dekí diyé de házar. Hás gorí dhoilla dhoilla zagar mazé ziínor mazé zalem sorkar asé hínor mazé militarir torfóttun de asé awam pablik ókkolore, sibiliyan ókkolore de asé dhoilla dhoilla zai zulum ottasar ókkol gorér. Toi aró dhoilla dhoilla zagar mazé de asé bagi parti ókkolore de asé hawai hámla ókkol gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé yó din bodin bagi parti ókkolor nam loiyaré de asé beca beci awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol moredde yó de házar. Hás gorí de asé ziba zalem sorkar asé híbar torfóttun ehón Mog ókkolore yó yar age zendilla niki mozlum Rohingya koumore zulum goijjíl de asé, héndilla gorí Mog ókkolore de asé zulum goríbálla buliyaré din bodin kucíc mehénnot gorédde yó de házar. Toi aró de asé Arkanor Mongdur mazé de asé ziín niki Mog bái ókkol ehón asé, ítarar torfóttun buúñ ókkol, main ókkol buáiyaré Rohingya koumor átiyar doijjé de parti ókkolore de asé badáibolla buliyaré Mog báigir torfóttun beca beci kucíc ókkol gorédde yó de házar. Kessú de asé fotó wagaira ókkol Mog bái ókkole main ókkol tulédde héndilla fotó wagaira ókkol de asé niyalai baade. Iín de asé Rohingya koumor átiyar doijjé de parti ókkole ar de asé militarir torfóttun de asé buáiye de hén hoiyaré fura duniyare de asé zanaibolla buliyaré kucíc gorér. Yahá tok ke Mog bái ókkole ziín main ókkol, buúñ ókkol tulédde asé, hín de asé tará gañraiyé hén hoiyaré de asé Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoódde de házar. Aró Arkanor zobinor mazé din bodin yar age yó Mog bái ókkolor main garanor zoriya, buúñ ókkol garanor zoriya, yahá tok ke Bangladecor estaniyo manúic ókkol foijjonto de asé gail óil, yahá tok ke Bangladecor BGB sorkaror théng foijjonto siri gil goi Mog báigir main garanor zoriya, Mog báigi buúñ ókkol garai de hínolla buliyaré. Te Arkanor zobinor mazé ziín Mog bái ókkole buúñ garai de asé, hín de asé Rohingya koumor ziín sóiyi sóiyi ARSA óite ar de asé ARG dhoilla dhoilla parti ókkolor garore tuli dibolla buliyaré Mog báigir torfóttun beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér. Hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Army ziba asé, ar de asé dhoilla dhoilla ziín sóiyi sóiyi goríyaré parti ókkol ziín lamer hoódde Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla buliyaré. Te de asé hítara honó hálotor mazé ziín Arkanor mazé pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, tará nuksan ók, tará de asé hóti ók, híyan nosá ziín Rohingya koumor parti ókkol asé, átiyar doijjé de báiyain ókkol asé, ziín Mog bái ókkolor torfóttun elzam ókkol, misá zútha elzam ókkol din bodin lagaiyaré aiccé. Ehónor thaimor mazé yó de asé ARSAre ar mujahidin parti ókkolore de asé hóraf banaibolla buliyaré de asé Mog báigir torfóttun din bodin kucíc mehénnot ókkol gorér. Yahá tok ke ziín Mog bái ókkole buúñ ókkol, main ókkol garai de asé, hín tará de asé fotó mariyaré tulédde héndilla gorí dahár manúic ókkolore de asé hóraf banaibolla buliyaré. Fura Rohingya koume yó zane, ziín Mog bái ókkol asé, tarár gín tará gorí baade mozlum Rohingya koumor fidhoré tuli dibolla buliyaré, añárar freedom fighter ókkolor uore tuli dibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Yar age lamba thaim foijjonto de asé Mog bái ókkolor torfóttun héndilla goríyaré aiccé. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín añárar ARSAr báiyain asé, tará de asé honó hálotor mazé uán nosá, ziín awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, tará hóti ók, tará de asé nuksan ók híyan. Hás gorí tarár moksús óilde ekkán Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumor hókore de asé, ziín niki kafer ókkole, ducmon ókkole de asé, hári félai de asé, hínore de asé abbar wapes lowa, kafer ókkole lorai gorí baade, jihad gorí baade, din bodin de asé dhoilla dhoilla zagar mazé Mog bái ókkolor gáñthi ókkolor mazé zai zaiyaré de asé, ARSAr báiyaindor torfóttun lorai ókkol, maramari ókkol gorér, din bodin Mog bái ókkol de asé jahannamor mazé zat asé, beca beci gail uwar mazé asé, aró kessú kessú Mog bái ókkol de asé zar zar góror mazé, zar zar farar mazé tete zaibolla buliyaré din bodin kucíc ókkol gorér de héndilla zana giyé. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun endilla gorí aró kucíc gorér, endilla gorí aró mehénnot gorér. Incállah, Allah pake zodi toufik de dóile, añára hom thaimor mazé, añárar Arkanor mazé, añárar wotonor mazé zai fariyum buli acá gorí. Bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríyum. Fottek Rohingya koumor partir báiyain ziín asé, bekkúnore Allah pake ettefak, ettehad nosib formafán. Zendilla niki ARSAr báiyainde ham gorér, héndilla oinno partir báiyaindeyó sóiyi sóiyi gorí ham gorí faribólla bóliyaré Allar hañsé dua goríyum. Te de asé din bodin de asé Rohingya koumor dhoilla dhoilla noya noya parti ókkol de asé mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé lorai goríbo buli hoiyaré, jihad gorér buli hoiyaré lamer de asé. Tará zodi sóiyi sóiyi gorí zodi laimme dóile Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla bekkúnore de asé, tarálla buliyó Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladec edde Bormar bordari elakar mazé ziín niki Bangladecor estániyo manúic ókkol asé, Mog bagir zoriya de asé, tará beca beci ocánti perecanir mazé asé, hén hoiyaré de asé din bodin zahér gorí diyé dehá zar. Dhoilla dhoilla zagar mazé de asé Mog bagir zulumor mazé Bangladecor estániyo manúic ókkol ehón cíkar ódde dehá zar. Híinor zoriya Bangladecor estániyo manúic ókkole Bangladecor sorkarore de asé beca beci onuród ókkol gorér, bisar ókkol de diyé dehá zar. Aró Bangladecor kissú kissú midiya ókkole hoódde ziín niki Arkan Army buli hoiyaré foriso de, ziín niki Mog bagi ehón Arkanor mazé mozlum musolman ókkolore zulum gorédde asé, tará de asé Bangladecor estániyo manúic ókkolore de asé border cross gorí baade zulum goríbolla buliyaré moka ókkol kucíc ókkol gorér, hén hoiyaré Bangladecor kissú midiyar báiyainde hoódde dehá zar. Hás gorí de asé zibá Arkanor zobinor mazé ehón Mog bagi aiccé, tarár torfóttun de asé din bodin zai zulum ókkol musolman ókkolore forok goríyaré zulum ókkol gorér. Toi hás gorí de asé Mog bagi ókkole ziín zulum gorédde asé, tarár bodola loi faribólla buliyaré Allah pake fottí zonoré kobul gorók. Zibá zalem sorkar accíl, híbaye zendilla gorí zulum goijjé, héndilla goríyaré de asé Mog bagi íbayó mozlum koumoré de asé zulum goríbolla buliyaré kucíc mehénnot gorédde dehá zar. Allah pake añára fottí zonoré de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla, Arkanor zobinot zaiyaré lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré kobul gorók. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.